mul meenub nii-öelda siis selline võib-olla väike noh , kilt nagu minu noh , minevikust , see , et kui ma olin mingisugune 6-7-aastane laps ja jalutasin oma vanemaga seal Saarepeedi vallas seal ühes külas ja siis oli see , et moment , et kus ma nagu ei saanud võib-olla eriti hästi nagu võib-olla aru eesti keelest , siis mul nagu tekkis küsimus , ma küsisin vanema käest ka , et kes nad on nagu . Et siit nagu algas võib-olla minu elutee , et kus ma pidin otsima ja leidma nagu ennast , et me oleme harjunud alati kasutama sellist mõistet nagu meie , et meie , kes me oleme , et alati identifitseerime ennast kas ühe konkreetse rahvuse siis kuuluvaks või siis olgu siis professionaalse tegevusega seotud või millegi muuga . Ja minu siis üks tähtsam nii-öelda siis küsimus oligi , et leida ennast selles elus , et lahti mõtestada seda , et kes ma olen siin Eesti riigis , mille poolest ma võin olla nii-öelda kasulik sellele maale , kus ma sündisin . Ja praegu , kui ma töötan vene koolis ja olen õppealajuhataja ühes Lasnamäe koolis , et siis ma nagu näen ka seda , et tegelikult vene kogukond on väga isoleeritud ja tihtipeale noored , vene noored just , et arvavadki seda , et nagu Lasnamägi või mingi Kohtla-Järve ongi kogu Eesti . Et kui nad noh , ei ole nagu noh , väga vähe reisivad , ei ole nagu mujal käinud , et nende see mõttemaailm nagu piirdub ainult selle nii-öelda siis noh , maakonna või linna osaga ainult , et kus nad nagu konkreetselt elavad . pärast kooli ma läksin õppima Tallinna Ülikooli , see oli aasta 2000 , nii-öelda milleeniumi aasta , ja õppisin ajalugu . miks ma valisin ajalugu , sest on tähtis nagu just mõista nagu , et kuidas on nagu välja kujunenud selline olukord , et miks me , eks noh , jällegi , et miks on , ütleme , see vene kogukond Eestis nagu , kuidas , kust ta tekkis nagu , et miks meie , ütleme , suhted ei ole nagu kõige paremad nagu , miks on see , ütleme , lõhe nagu Eesti ühiskonnas , miks me ei saa seda integratsioonipoliitikat nagu siis teha nii , et meil ei oleks seda lõhet nagu . Ja selleks , et vastata nendele küsimustele , on vaja nagu teada nii-öelda nagu ajaloolist tausta . Ja kui ma läksin ülikooli , siis mulle nagu alguses nagu noh , ma nagu esimese kursuse ajal võib-olla nagu pettusin , et võib-olla see noh , minu jaoks alguses ei olnud nagu päris see , mida ma tahtsin nagu teha . siis ma nagu pidin minema Eesti Kaitseväkke ajateenistusse ja siis ma mõtlesin , et nagu see on nagu uus väljakutse minu jaoks , et ma hoopis valin võib-olla endale elukutselise sõjaväelase karjääri . Ja kui ma nagu sattusin Eesti Kaitseväkke , siis ma mõtlesin , esimese 3 kuu jooksul mõtlesin , ei , mina kunagi ei jää nagu Kaitseväkke teenistusse . Et noh , mina mõtlesin , et kui loominguline inimene , et mina ei suuda nagu alluda , marssida ja siis kanda nagu seda sõjamundrit ja olla nagu rivis võib-olla nagu samasugune nagu 100 inimest veel peale minu . Aga noh , jällegi ei tohi nagu noh , ei tohi niimoodi öelda , et arvata , et nüüd see tulevik on nagu , tulevik on väga raske planeerida , et kui ma ajateenistuse läbisin , siis ma jäin nagu Eesti Kaitseväkke kaadrikaitseväelaseks . Ja siis ma teenisin Eesti Kaitseväes üldkokkuvõttes 10 aastat Kaitseliidus ja Kaitseväes , olen olnud erinevates väeosades , erinevates linnades ja paralleelselt nagu selle kaitseväeteenistusega õppisin ülikoolis . Ja kui 2010. aastal minu üks teenistuskaaslane pakkus mulle minna Afganistani , siis ma mõtlesin , et peaks minema . Ja 2010. aastal vaatame sellele , et selleks ajaks ma lõpetasin Tallinna Ülikooli magistriõppe , et mina läksin Afganistani autojuhiks . Et siis oli , ütleme , minu väeosas oli selline hämming nagu , et kuidas on võimalik , et nagu teadusmagistrikraadiga inimene läheb autojuhiks Afganistani nagu . Tavaliselt on nagu selline jällegi stereotüüpne mõtlemine , et seal Scoutspataljonis ja ütleme , need noh , reavõitlejad , ütleme , madalamatel ametikohtadel olevad seersandid , et noh , ei ole nagu mingisugune intelligents , et nad nagu ei mõtle nagu . aga mina tahtsin just nimelt nagu näha seda konflikti nagu , seda iseloomu tunda just nimelt mitte ütleme , ohvitserina , vaid just olles nagu tavalise lihtsõdurina . kui ma läksin sinna , siis ma juba teadsin , et ma pean sellest kirjutama . Ja kui ma tulin tagasi , siis ma läksin kaitseväest ära ja hakkasin kirjutama . et see oli nagu uus väljakutse minu jaoks , et kas ma suudan ennast väljendada nii , et see kogemus on õpetlik ka teistele
ja sellest nagu saab mingisugust põnevat nagu sellist lugu ja mis oleks seotud ka, ütleme, mis oleks kasulikud pole Eesti ühiskonnale. Ja mul on ilmunud raamat, kahjuks praegu ainult vene keeles, 185 päeva Helmandis. Helmandi provints on see koht, kus on kõige kuumem koht Afganistanis, kus viibib Eesti kaitseväe kontingent. Ja seal ma nägin, ütleme, neid vene päritolu siis Eesti sõdureid, kes olid minu kaaslased. Noh, neid ei olnud kuigi palju, aga siiski, et meid nagu liitis kokku meie siis, ütleme, vormi varrukal olev Eesti lipp. Et me oleme nagu kõik koos eestlased. Et vahet ei ole, et mis su kodukeel on. Kas räägid sa vene keelt, ukraina keelt, kodus või eesti keelt. Et kui sa oled nagu Eesti riigis, Eesti sündinud, teinud Eesti riiki, siis sa oled nagu eestlane. Et minu uus raamat, mida ma praegu kirjutan, mis ilmub ilmselt vabariigi aastapäevaks, käsitleb sellist teemat nagu venelased Eesti vabadusses. Et just need, kes olid, ütleme, Eesti sõjaväes ja võitlesid Eesti riigi eest, kellest nagu üldiselt väga palju ei teata. Ja ka minu doktoritöö teema on Tallinna Ülikoolis need vähemusrahvused Eesti sõjaväes, et kuidas toimub nii-öelda kultuuriline transfer või siis kultuurivahetus või dialoog, kultuuride dialoog militaarses keskkonnas. Et me näeme seda nii ajaloos, ütleme Petseri maakonna nagu näitel enne teist maailmasõda kui ka praegu, et see ütleme ka üleminek võib olla Eesti õppekeelele või eestikeelsele aineõppele vene koolis, et see võib olla ei anna nii head tulemust aastatega, kui ütleme lühike ajateenistus kaitseväes, kus võib olla vene noored, ka Eesti noored esimest korda nagu näevad teine teist. Ja need 8 kuud või 11 kuud kaitseväes nagu teevad nagu rohkem kui aastaid läbitud võib olla siis eestikeelne aineõppe vene koolis kuskil Lastemel või Kohtla-Järvel. Ja asja on selles, et pole see, et see kultuuride dialoog ei ole nagu kaitseväes kuidagi, ta ei ole nagu juhitud. Seda on võimalik nagu juhtida ja suunata, et see oleks nagu veel rohkem, nagu veel edukam, kui ta praegu on. Ja mina leidsin ennast just nimelt Eestist, et mina olen Eesti kodanik, vene päritolu eestlane, mina võin ennast nimetada, ja kuigi minu tuttavad ja ma näen ka praegu, ütleme, vene noorte seast väga palju sellised, kes lähevad välismaale elama, et ka nendest on nagu suur hulk inimesi on neid noori nagu tagasi tulnud. Ja olles praegu, ütleme, Lastemäe gümnaasiumi siis õppala juhatajana, ma suhtlen väga palju nagu meie kooli noortega ja ma arvan, et ka, et ma olen nagu näinud neid olukordi, kus tekib vahepeal pole mõne noorele selline trots nagu sellele, mis nagu Eestis toimub, aga kui nad lähevad nagu kuskele välismaale, siis nende välismaalast jaoks ka Lääne-Euroopas, et kuidas nad ütlevad, et kes ma olen nagu venelane, kuidas õpetan, ma olen venelane, siis nagu kohe mõistaks, et nagu Venema venelane. Aga Venemaal see venelane on nagu võõras. Et tihti peale on nagu see olukord, kui inimene läheb välismaale, alles seal ta saab aru, et tema on eestlane.